Hadithul annabiijo sallallahu alaihi wasallam, iftaraqatil yahud ila akhiri, ummaatoore man sendito 73, ɓen bo farraqu dinahum, ɓe cankiti diina maɓɓe, shiya'an, geɓon geɓon, kullu hizbin, kala yeɓre fuu, farihuna, seyseytotoonde, bima ladayhim, ko woni her yeeso muuɗum. Nder silaama man, oo ɗo tawa tijjaninkeejo, oo ɗo goɗɗo jama'atu tabligh, oo ɗo naqshbandinkeejo, oo ɗo rafidinkeejo, oo ɗo qur'aninkeejo wi'ata, amma ɗum goɗɗo dewoowo hakkilo mum, kanko na Qur'an o tokki. Tokkiiɗo Qur'an kam tokkoto annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Oo ɗo wi'a heɓi annaboojo ɓaawo annabiijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Ahmadiyya ɓe mbiyata ɓe, nastuɓe haa meeɗen, rafidinko'en, nastuɓe haa meeɗen, qur'aninko'en, be groupji muuɗum'en, tijjaninko'en, ancien en, tabligh ngari ɓaawo maɓɓe. Diinaaji ɗon peera kala wakkatiyel pat. Ɗum accata bo feergo. Aqida ka ɗo kanka lortinte dow yimɓe, ngam kala ko heɓa fuu to a sooyi aqida walaa ko keɓɗa. Haa inaare ngiɗa yimɓe ka'in to juule juule ɗo pat ɗo sey to a heɓi aqida ma laaɓi. To a sooyi aqida laamga kam deerɗiraawo, walaa juulde tammiɗa juulgo nde nafe. To a yiɗi darɗa darnde fuu, leer, leer, leer. Nafata. Ko ko ɗum nafata? Ngam tawhidi woni diina. Idan, munibina ilayhi, on tuuɓɓe ngartan na, min alladhina farraqu, ta laate nder sankitiɓɓe diina muuɗum, ɗo yaadan be geɓe 73, ta naste nder maɓɓe. To, ɓaawo man geɓe man ɗo, woodi bi'anɗo ma handitaaki na. Yimɓe Ahmadiyya ma ɗon njehi kamɓe woni handitiiɓe. Be annaboojo maɓɓe bo fuu, amma ɓe mbi annabiijo bo nelaaɗo kam. Amma kanko woni cuɓaaɗo haa annabo'en, kanko woni jaage annabo'en, amma annaboojo maɓɓe ɗo kanjum woni timminirɗo annabo'en, laatiiɗo ɓaawo annaboojo maɓɓe, walaa goɗɗo warata ɓaawo muuɗum. Rafida, kanjum'en ka wadduɓe diina ɓen ɓe coppoto. Bi maana shehu'en diina ɓen ɓe mbilata. Shehu'en diina bo ɓen deerɗiraaɓe. Shehu'en diina kamɓe ngoni ɓen sahaabo'en du. Ɓe ɗo woni shehu'en diina. Luttuɓe kam seekooɓe diina innde muuɗum'en. To ɓe mbi'ma shehu'en diina kam sahaabo'en radiyallahu anhum. Ɓe ɗo kamɓe njaɓi diina, kamɓe ngaddi ka. Rafidinko'en kamɓe coppoto. Wa halumma jarran, firqaaji luttuɗi man fuu. Sufadunko'en kam naane ma ɗum poche derrière Rafida. Bi maana ɗo yimɓe keɓta ɗum booɗɗum. Bi maana suufa dunkeejo kam ɗum jiiba ɓaawo haa yimɓe laatiiɓe rafidinko'en. Bi maana ɓe ɗo kuɗan sahaabo'en pukkitinan ɗum, maha goɗɗo darna babal man. Ɓe ɗo bo nafsa shay, ɓen be shehuujo tammi darnugo. Résultat ka fuu en ndewo goɗɗo en accu Allah ceniiɗo. Idan, yimɓe ndayo firqaaji ɗiɗo deerɗiraaɓe ɗi fuu maaji ɗi eerɗi, yimɓe ngona dow ko annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi'i haa ragare hadithol man, 72 fuu yahan yiite. Annabiijo wi'i ɓe pukkitake. Kanjum watta ɓe turta. To yimɓe mbi ɓe jamaatu tabligh eerɓe ɗo, ɓe mbina min mbiɗon min heeferɓe, walaa mbiɗon no heeferɓe kam. To nder mooɗon woɓɓe feere pukkitake bo, woɓɓe kam pukkitaaki. Amma kuugal mon ngal kuuwoton kam, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kuugal jama'atu tabligh nyalɗe 40, be nyalɗe 3, be lebbi 4 ɗo, kanjum kam darngal kam hooyi ɗum yaare yiite kanjum kam. Kullu bid'atin dalala. Kala erde bo fuu nder yiite. Ɗo kam nasti hadisewol. Ko mallumjo man yiɗa yendugo be yimɓe noy fu o falsifiyata ba hadisewol ɗo, sey ngol lutta non. Kuugal wurti, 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 wurti ɗo kam fuu, ɓe mofta ɓe njaara yiite tawon. Lutti an, an gurtotonoɗo. An bo ngara interpelleɗa kadi. Kalkal bana duniya derɗiraaɓe. Ɓe tawi faux billet haa ma ɗo, kanje kam ɓe kooca ɗe ɓe majjina ɗe. To ɗe majji, na to ɓe mbi'a to ɓe nguli ɗe, a ɗo dari ɓe nguli ɗe, sey huucu saare maako. Non ka watta. Ɓe nguldata ma bo be faux billet. Walaa mo anndete. Ko haa duniya na banni ɓe kuurata. Ɓe ngula faux billet feere, an bo ɓe kooca ɓe ƴame. Haa toy keɓɗa faux billet? Haa laahira bo, wurtaago ma 40, lebbi 4, nyalɗe 3 ɗo, kanjum kam ɗum hoo'e ɗum yaare yiite. A ɗo dari laara ɗum, ɗum dilli yiite. Ɓaawo man war an bo, haa toy keɓɗa wurtaago lebbi 4? Haa toy keɓɗa jooɗaago asira jum'aare we'ita leppol wi'a annabiijo ɗo wara be sahaabo'en? Ƴameɗa, kuuɗe kam dilli yiite kanjum kam. A ɗon yi'a yeeso maaɗa. Tan no tammoriɗe kanje jarte aljanna bo, daga ɗon sof kadi. Idan, nden kam ragare hadisol man annabiijo wi ɗo, ɗo woni jawabu mas'ala man. A fukkitaaki kam, to a yottaaki daraja fukkitaako. Amma to a wi an, a waddi huunde nde ɓuran Qur'aanu, a nuɗɗini ɗum, a haɓɓi ɗum. A wi shehujo ma yaafoto, yiigo ɗum ma nastinan goɗɗo aljanna. Annabiijo yiiɓe mo jur dilli yiite. Bappaanyo maako na giiɗo mo tan. Bappaanyo maako kam kuwanɗo mo fuu. Balluɗo diina ka ɗo. Abu Ɗalib ɗon mari pourcentage haa wallugo diina Islaama ka woni jotta ɗo. Ngam o darodi be annabiijo. Ngam man haɗi mo yaago yiite na? Na to goɗɗo walli diina ni sui laatake timmitiɗɗo go. A wallan diina a yahan yiite. Abu Talib, misalun zalik. En mballo diina. Tata tokka ka. Naa nde mballuɗa diina fuu keɓata aljanna. Abu Talib walli diina dilli yiite. O darodi be annabiijo wakkati ɓe koyi embargo be mum, o nastidi embargo man be muɗum. Amma o silmataako. Anndugo goonga bo harata ma aljanna. Abu Talib anndi ɗum goonga. O wi annabiijo, mi anndi ɗum goonga. To nden kam, laataago kuugal ma yahan yiite ɗo kam sey d'office jaɓa ɗum. Amma laataago an a yahan yiite ɗon kam ɗum de, to nder firqa mooɗon man ɗum sendoto, woɗɓe mon kam jahan yiite fakat non, ngam fukkitiiɓe. Cewkon, cewkon, kon ngamɗon, ngamɗon ɗon jogi mboorohon joka ɓaawo mon. Goɗkon ɗon jogi tasbirɗi joka ɓaawo mon ɗo, kon bo kanyum bo interpellé kadi. Amma goforiije mawniraaje ɗe kana kuɓɓoyan non. Ngam ɓen kam na yi yottake, connectake be Allah direct mbiyata. To cewkon kam anndaaka kam, to kon kam fukkitittaako. Kon kam juulɓe yeddooɓe Allah. Ɓaawo man ɓe darneteeɓe ɓe ƴame. Heɓoto Allah ceniiɗo yaafo ɓe, heɓoto bo ɓe ndilla yiite. Hadiisol man ragare maagol ngol wi, hisanɗo yaago yiite sam non kam, ma ana alayhi wa ashabi. Riwaya. Haa riwaya ɗiɗaɓa, ma ana alayhi al-yawma. Hatta tata falsifiya. Yimɓe ngaran ragare zaman ɗo kaɓa fijirgo hakkilooji yimɓe. Ɗume watta? Ngam en kawti banni en jooɗake en jangi Qur'an ɗo. Sina sattingo diina ɗume woni e maɓɓe? Qur'an na ɗum bolle Allah na? Malla juulirde kam na annal masajida lillahi na? Na do'a bo Allah ceniiɗo wi, ud'uni astajib lakum na? Ɗum woni kalluɗum haa ton. Sina derke'en ɗo ngiɗi sattinango en diina. Jayyid, wala mushkila. Ɗi mbolwuɗa ɗo pat ɗi ɗon zaman sahaabo'en. Ngadda haa juulirde moy ɓe kawtanno ɓe njooɗo ɓe ngaɗa jommolde ɓe janga Qur'an. Bas min ƴamma. Ma ana alayhi al-yawma. Nyande man ɗo, haa annabiijo ko ngonmi hande dow muuɗum be sahaabo'en am, gonɗo dow non ɓaawo am yahan aljanna, hisan yaago yiite. Ngaron ngurtinon kuuje ɗe annabiijo waɗay sam non. Purton yimɓe gite ni non. Budurum ni non yimɓe ɗon dari be mon, ɗon ngi'a diina na kanka annabiijo waddi sam. Daroɗon indanon yimɓe inɗe ɗe ngala sam. Sey to juulirde annabiijo wonno juulirde, ngadda juulirde nde Abubakar ɓiri sirla mum be payanɗe mum nder maare. Hatta laato ko ngadduɗa man diina. Ngadda annabi Abubakar hoɗi nder Madina be fattude waynere, ɓaawo man ummi ɗon yiilo, nasta calaaji yimɓe. O yehi o yilloyi Abdullahi bin Mas'ud, nda ba Bilal ɗo bana yi ɓaleejo. Na deydey Arab'en ba Abubakar en ɗo ka ngillo ma saare, keɓa renforcer mo haa diina. Silmuɓe kesum ɗo jur, mu'allafatu qulubuhum ɗon. Ngadda haa saabo nasti saare tawi ɓe. Min ngari min ɗo koɗi a juulirde waynere ɗo. Derɗiraaɓe, acce sargugo yimɓe useni. Baaɗili ɗo, baaɗili ko baaɗili waɗi luwe bo. Baaɗili kam baaɗili non, fewre kam fewre non. Ala dhalika ishna wa alayhi sana'ish wa alayhi sanamutu insha Allah. Wala no goɗɗo wara sanjira ɗum, yimɓe ɗon ngi'a ɗum fewa yimɓe non. Wi'a jama'atu tabligh ɗo ɗum diina. Jama'atu tabligh firqatun min firaqil muslimina. Manda to ngorde mbimami ɗo. Laysa min firaqil kuffari kam. Min firaqil muslimina. Nder firqaaji juulɓe ɓe ngoni. Ɓe pukkitintaake. Sey jottiiɗo haa maɓɓe pukkitinoowol. Nder 72 firqa ɓe ngoni. Ɗo jawabu Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala. Nde ɓe ƴami mo jama'at tabligh noy, o wi oho nder firqaaji 72 ɗo kamɓe nastan nder muuɗum. Annabiijo wi kulluha bo finnaari. Firqaaji man jotta kam lutti. Ɓe fuu ɓe njahan yiite. To a interpellama, an na a tokkino, wa ma ila dhalika, qad yaghfiru Allahu laka, yama bo ndilla yiite. Amma a duumataako, hadisol man wi'ay a duumoto. To bid'a ma mukaffira, a nastata nder hadisol man fuu ma. An kam naane ma khalidina fiha abadan. To bid'a ma gayru mukaffira, yama njafeɗa, yama njaha yiite, to a yiite bo a duumataako. En ngatano bid'aaji hakkilo, ta en laato min alladhina farraqu dinahum, sankitiɓe diina muɗumen, wa kanu shi'an, geɓon geɓon. Luttugo dow sunna kaɗo derɗiraaɓe, wala inde wonde yimɓe mari. Ahlu sunnati wal jama'a, sunna, sunna nabiijo, jama'a, jama'are sahaabo'en, wala jama'are wonde. Inde luttuɗe kam pat ɗum inde peernaɗe cooke non. Tijjaniya, Jama'atu Tabligh, Ahmadiyya, Naqshbandiyya, Shi'a, Rafida, Qur'aniyuna, Aqlaniyuna, Ilmaniyuna, Confucianisme na, ɓe ɗo ngala ha meɗen. Firqaji feere feere yimɓe mari ha dow duniya ɗo. Hatta firqatu Iblis ɗon. Firqatu Iblis, mo woni deweteɗo mon? Iblis ngel ɓe mbi kamɓe kam. Ɓe fu ɗon dow duniya. Deweteɗo man ɗo Iblis man be hoore mum. Ilahuhum Iblis. Ha ɗo lornanumi on du. Malbude en ɗo fu woni rewɓe Iblis. Ha tummere man ɗo, bismi Iblis. Bismi Iblis arrahmani rahim. O ɗo Allah o rewata na? Enen kam bismillahi mbiyeten. Kanko bismi Iblis ɗo windi ha tummere maako, nde ɓe uwi ɗum ha gabriire. Arrahmani rahim, moy woni arrahmani rahim? Allah no du? Amma ha ɗo kadi warti Iblis ne woni arrahmani rahim? O ɗo rewi Iblis na reway? To derɗiraaɓe, en keɓto ha njaaɓeten. To a reway Allah cinɗo feere mum be diina ka annabiijo woni, a falji ɓaawo sahaaba en ɗo hapa kande a wurtake ɓaawo maɓɓe, a eeri sey ko Allah ceniɗo muuyi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kala geɓel fuu ɗo seyta be ko woni ha yeeso muɗum. An kam ko kaɓata kam, taata hul ko yimɓe mbi'ata. Ko kuwata man kam annabiijo be sahaaba en ɗonno dow man na? Suy. To annabiijo be sahaaba en ngonay dow man, daaya ɗum. To ɗum laatake babal man nassi wala, ɗum tefan ijtihadu. Laato konngol rajih e huure. Almarjuhu ɗo, to goɗɗo man ɗo jogi ngol, kanko hakkunde ma be maako ijtihad be ijtihad. Ijtihad muqabil ijtihad, a baddanataako goɗɗo dow muɗum, a kafarataako goɗɗo dow muɗum, a ta'ataako mo bo dow ɗum, ngam nassi wooda. Amma ma ada zalika, ɗo kam lorto.